Horos madihita saluhna. Selamat hari Minggu madihita kamanami nanami. Di minggu tasadarion napos dorohan nanya kamanginang. Di bagasan hari pasok kita saluhna. Buih tarak marpungu rak dohot akaya kutang. Dohot dia karak dohot keluarga. Menurut tapatupa pe permingguan di bagasta. Manang tapatupa permingguan di bagas joroin. Alekot ingotot tarona dewataro iko masangat dia kasaluhna akan nama saon molupe di pandemi virus corona. Suatu gay marnalit bahita kamanginang dinelahu memuji di bata molupe morat tahun alani aka virus corona dan boy hita malas niroha dan boy hita songon akan somal mangedehon puji-pujian ini di bagas jore alai dang nagawi virus corona mangabati pasaurata arak doh debata alani dihamuak kamanginang di minggu tasadarion hatan itu hatta marujahan di Lukas 10 ayat 26 rodi ayat 7 bui maraka manginang tajahai diganuk bagas tabe hurian itu hatta turpukon dia 26 rodi ayat 7 ima ulut ni pakatayo ni Tuhan Yesus rak dohot hak parise na manukun sadi hari mah songgop harajau ni debata nang dohonon na sadi hari do arina bulanna taonna dohot ingananna ale roh Yesus mangalusi ia harajau ni debata di tongah-tongah munar damang not dainang oneng mangalusi taringok tu suku-sukun ima adigat do songgop harajaun di bata di tongah-tongah munaro harajaun di bata berarti sadi hari pei di dia pei harajaun di bata sahat dona songgop do dihita alai nang berengotta taringot tu harajaun di bata ima taringot tu haroro ni anak na Yesus Kristus badu halihon tu portibion sadi hari doi anggutusi dang ditotuhon do pena dang anong maboto di dia tanggal lah di dia sadi hari bulan na ala nunga pasti ikorro ala nido bangaradio diri dona narikot molo nunga ditaringoti taringot tu harajaun ni debata di tongah-tongah tadu harajaun debata namar lapatan sadi hari pe ikon arong do dihita pangaradion ikon arong no hita pakubasion natama molo ditikiro Yesus badu halihon mo dibereng behita di bagasan hatiuron nunga dibereng behita di bagasan habonaron damang no dainang dinalahu mangalusi sukun ni halak parisei taringok tu harajaon ni demata dibuat Yesus do tu dosan dua halak mati gor jalan abonar didikiro akan amasa di tongah-tongah nesida topudoro nama sai alai nunga dilubahon perjolo tu nesida alai ikut jolo radedona ikut jolo ipature du salhukna alana ditikinaung radi akan aposihai baru Roma ada jauh ni debata ima sinuh manang sinuh nang dilubahon debata ala di bereng debata dan harun bena nesida nasahalak penatigor orang sinuh dodot keluargana ala ni di dok do asa dipature di nesida parau asa dipature nesida inganan nesida asa melue sian air bah ala dina pajongjongi dina paturehoni gudang no jolo manaso maka lo mohon bahkan menganggap dia gila atau sinting. Memang inilah tantangan dia karena persea ditiki nama nangihon ditiki nama ngulahon persuruan ni debata banyak tantangan wajar doi alai unang gabi masoh tita di nama ngulahon nature unang masoh tita di nama nangihon hatan debata ketika sinuh pada saat itu molo ditinggal hudu ulon nai ro'ai nasumari Tentu tang melua nasida.
alai ala naung di barade sinu do song nedok ni bata topu maro ai nasumari malua ma sinu nang dohot keluargana alai nak kamangarehena suporse nak kaningan gabi hona nesida mahiti hamatean ala ngamu gab nesida jadi haroro ni harajaon di batape na topuro na anong ro di nasubanaga mata ise namalua akan naporsea atau ngakamanginang di kita seluhuk na di hari-hari ngulit tope na dang tabo tu sehari-hari masa perlu dulu kita bangaradio mari kita mempersiapkan diri kita ima nama nangion hatan debata dohot papunguhon arta dan arta portibion ale arta banua gijak naso tasikon jalan naso dingak ningit dapat pungui asa adong artata asa malua kita airang di portibion sabulon itu dita surgoir nahot malua mahita jala alusat tama ditikiro Yesus padua halihun diberek kita dang martias na padua hon kamanginang dibuat dotong nagabe contoh tiruan ima silot nang dilubah tong asa disosoi pangisi ni sorum dok Gomora marhamu baon ni roha ale dang na sida manangihon ale borhak masilot dek keluargana ale adong ma di keluarga ni silot nagabe ikon taring ibana nagabe mate ibana dang rap doh silot isimai ima nanyulina nunga haruar ibana sian sorum dok Gomora alai dang diingot ibana hatan debata asa unang meneliti pudi namar lapatan arta na dihasiangan non arta na di portibion so tung gabi manait rohatta do nguluta gabi pangap bati laho madapotong Tuhani laho marsaurak do Tuhani idungan na masa sa citong kamanginang gabi hiran na gumuguan na namungain arta ni hasiangan portibion manait nguluta nunga gurang benungain mamake tiki mamake hari-harina mamake hari Minggu asa bunyan piknik damasya asa bunyan malas roha di hari Minggu marhiti patu pahot akka ulaon alidang taingot tung maseta kasdo patik bawa paton mandok iko pasang apot tarona iko patureo tarona iko babadiho tarona iko turedo bainota iko denggat do bainota ima hari Minggu anggotong do gawe tapakei akamanginang honalahu manguli mamon boy madohonota di kion ba mari kita ulang kembali mari kita pikir kembali dinamake are-are ni ngulita nunga di paingot tita asa unang artani di portibion gawe manai tita alai iko boy ma pakeut tanyan arta na di portibion laho pasangapon debata laho paturehon paulihon bahujut tu debata perlu do arta kawangenang perlu dang nama dok masuk perlu artai ale boharo hita gabe memuji debata do dengan dang gabe arta mai hotita so ngona nyulin silot nunga borha ibana ale maneli tipudi tung masai mal dorohana balua hon portibion ale gabe lang do bongo tibana balua dia mo kamanami nami omma nanai si pasah totta tingulut tahun ima na perjolo masih tutu mahita mengutun Kristus masih tutu mahita kamanginang unang gabe dang sa silon alang ido sapala nau tatiup Yesus Kristus masih ho mahita bukan alasan sebenarnya jaka udaun gabe dang memuji di bata dang alasan cuaca gabe dang memuji di bata
dan alasan corona gaya dan memuji di bata, bahwa kesempatan bagi kita tetap diberikan beribadah di rumah. Nah, kedua hon ima unak kita merleba-leba paswa saya hon tiki marhite napatupa hisap-hisap ni akadagi. Kita pakai non alasan corona dan memuji di bata. Ale mur berpungu-pungu kita soina magudang nate. Aka makatana sorry kot pena kita patu paruna. Alani unang marleba-leba. Mari kita rajin dalam iman kita. Lahu memuji di bata sigero pare. Na berpudi makamanginang neng dohon nami. Hotma pakiri mamuna. Hotma pakiri motta. Di dia do pakiri motta bahwa harajau ni di bata rodoi. Harajau ni di bata saut doi. Mulu pirang taboto sari-harina. Hirna pai mai mahon todok kita. Hirna pai mai mahon tamu kita. Sari hari ro. Ajan piga ro. Mulu sena ningon. Unang gabe di bagasan halibau kita. Alihok mapakrimota bahwa dia itu akan datang. Alani iko pada dia ku diriku. Asa rohau. Asa rabdo tau. Memuji ibana. Songon silot nang dohot sinoai. Naso di boto tiba-tiba haroro nih barerang dohot ait nasumari topu harorona songoni dorang harajaun di mata topu doro atong taparari madiri tak kamanginang asa buhita rapnya kita selukna bongot tu gagasan harajaun ni di mata tu hatta mamangaramot hita selukna jala. Mari kita tetap menjaga kesehatan kita, menjaga imun, dan menjaga iman kita. Shalom, Tuhan memberkati.